Hey, salut les confinés! Eh, confinés de canard. Alors, pourquoi le canard? Eh bien, parce que c'est pour rendre hommage aujourd'hui à tous les journalistes de la presse écrite, et notamment notre journal du coin, Var Matin, Nice Matin, parce que cette vidéo, c'est la célébrité, va passer sur leur site. Alors, moi je fais des cours de bruitage, et je m'appelle Patrick Côté-Moine, et aujourd'hui, le cours va porter sur la mousse à raser. Je attrape ma bombe, la voilà, je vais mettre, attention le canard, doucement, doucement, je l'ouvre, et je secoue. Alors le bruit, c'est un bruit à l'arrière des dents qui fait doucement. Voilà, avec une modulation. Attention, je vais tapoter. Je mets ma mousse à raser sur mon visage. Oh, jingle bell, jingle bell. Et maintenant, je vais... Ah, il est là. Mon rasoir à l'ancienne. Oh, elle est bien affûtée. Et je me rase. Donc pareil, c'est un bruit qui vient entre les dents au fond. Sec. Sous le nez. Voilà qui est parfait. Un peu d'eau. Et un peu de sambon. Voilà. Donc et là, ça pipique. Voilà qui est parfait. Il me reste un peu de mousse à raser dans l'oreille. Et voilà, c'était le bruit d'aujourd'hui. Donc, si vous voulez voir d'autres bruitages, allez sur mon mur Facebook, Patrick Côté-Moine. Je serai d'ailleurs pour les estivales de Var Matin en tournée à partir du 1er juillet. Alors, n'hésitez pas à venir me voir. Je vous remercie, je vous fais des poutou. J'embrasse une copine de Leïla et aussi Valérie de Strasbourg, voilà, qui m'envoie des messages super. Je vous dis à demain, restez forts, restez à la maison. Et puis, à demain, quoi. Un canard.